E viia lava le Atua i lenei itula afiafi. E lenei afiafi ou te avatu ai le agaga faafetai ona o le avanoa ua maua i lenei afiafi ou te faasoa atu ai ma avatu ai se feau mo lana fanau. Faatalofa atu le i le tatou galuega aoao, i lau susuga i le Taitai Pastor Willie ma le faletua ia Tiana. Faamalo lava le onosai, faamalo tau mo le galuega a le Atua. Matou tatalo ia faafualoa le soifua aua le galuega a le Atua na valaauina ai. Faatalofa atu foi i sui o le Komiti, tatou galuega, ia aemaise Taitai Matagaluega e fia, aemaise le mamalu o le aufaigaluega paia a le Atua, aemaise o le tatou galuega aoao. Faamanuia tele le Atua ia te outou i lenei afiafi. Ia o le a ou saunia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, o le taimi matou te faalogo ai, ae e te fetalai ai mo lau fanau. Matou ole lea Tama, matou te manaomia le agaga lau afio se i e fesoasoani mai i le tagata faatauvaa, auala mai ai lau upu, ina ia faatuputeleina ai lo matou olioli ma le fiafia, matou te galulue ai e atinae lau galuega. Ia faamanuia mai i lo lava suafa Iesu ua ole le matou valaau atu ai. Amene. Oh. a maua le autu o le tatou lauga i lenei itula afiafi i le Tusi o Faataoto 16, a o lona fuaiupu e 9 o le a ou faitauina. E filifili le loto o le tagata lona ala, a o Ieova na te faatonuina le mea e ui ai o ia. O le autu o le feau po o le lauga i lenei itula afiafi, tuu e pule le Atua. Tuu e pule le Atua. Ina ua faia e le Atua Atamu ma Eva, na ave i ai le filifiliga saoloto e filifili ai. Peitai, na faia e le Atua le tagata e mamā, e aunoa ma se leaga. E ese le alofa o le Atua ia te oe ma au. A lea e fai mai ai le Faataoto 16, a o lona fuaiupu e 9. E te filifili lou loto ou ala, ae faatonutonu mai lava oe le Atua, ina ia aua ne i e pau i le loloto o le agasala. A o ina e filifili le leaga, e inosia oe e Ieova. Ae a e tausisi i le amiotonu, e alofagia oe e Ieova. A lea e fai mai ai le Faataoto 15, a o lona fuaiupu e 9. E inosia Ieova le ala o e amioleaga, ae alofa o ia i le ua tausisi i le amiotonu. Tuu e pule le Atua i lau filifiliga. Filifili faatasi ma Ieova e te manuia ai. O le a sau vaai i lenei paneta ua tatou i ai? Ua leva ona tau mai e le Tusi Paia le valoaga o mea o le a oo mai. O i ina e te iloa ai le lalolagi o lo o ou ola ma e soifua ai. E pule lava le Atua i ana mea na fai. E oo foi ia te oe ma au, e pule le Atua i lou soifua ma lou ola. Faataoto e 2 a lona fuaiupu e 11. Lou atalii e, aua le faatauvaa ia te oe le aoaiga a Ieova. Aua foi e te inoino pe aoina oe e ia. Galuega aoao, e sili le upu e fetalai mai ai Ieova ia te oe. Le upu a Ieova e faatonu ai o tatou ala. Po o le a ou ala, o a o tatou manatu, fai mai le Tusi Paia, filifili oe i ou ala, a o le Atua na te faatonutonuina. Faataoto 19 lona fuaiupu e 21, e tele mafaufau o lo o i loto o tagata, a o le pule a Ieova e tumau lava lea. E moni le upu a Ieova. Po o a mafaufauga o i lou loto, o a fuafuaga i lou mafaufau, o a foi polokalama a lou aiga, e te manatu ai, sole, e pule lava le Atua. E tumau lava le pule a le Atua ia te oe, le palealii o ana galuega foafoa. Galuega aoao, o le a sou talitonuga? O mea ua oo mai. Ua fesiligia tagata o le faamai, o tui e puipui mai ai le faamai. A o oe ma au, o lo o aveina le feau mulimuli, o le a sau tali? Ua leva ona faailoa mai e le Tusi Paia, a oo mai nei mea uma, ia e i luga o tatou ulu, ua i le faitotoa le Alii. Afai e te talitonu ma e faatuatua moni i le Atua, e i luga o tatou ulu, ma faapea ane, o Ieova e tumau lava lana pule faavavau. A ona e matau ma e iloa lelei le Atua, ona faia foi lea e le Atua o mea e te manao ai. Lena e molimau mai ai le Salamo e 37, a o lona fuaiupu e 5, ia e tuuina atu lou ala iā Ieova, ma faatuatua ia te ia, ona faia lava lea e ia. Ioe, o lagona na o le tagata ua tuuina atu e ia lona ola e pule mai ai le Atua. O a tiga, o a faigata, o a faafitauli tulai mai i lenei paneta o lo o tatou ola ai, aua ne i galo ia te oe. E pule lava le Atua i ana mea na fai. A ai foi le Iakopo e 4 lona fuaiupu e 15. E tatau ona outou faapea ane, a finagalo i ai le Alii, tatou te ola ai, ma tatou faia lea mea ma lea mea. O lona uiga, e pule le Atua. E faataunuu e le Atua mea lelei uma. Mo oe, pe a finagalo i ai le Atua. Galuega aoao, matuā malosi le sau o le faamai. E matuai sau foi le taufaasese a le tiapolo, ua faavevesi ai le lalolagi i mea ua tulai mai. A o oe ma au, ua iloa lelei lou Atua. Aua ne i faavaleaina i tatou e Satani i ana togafiti. Fetalai le Atua ia Iosefatu, ina ua sitaua atu Moapi ma Amoni. Fai mai lea o le Afioga a le Atua, 2 Nofoaiga Tupu e 20, a lona fuaiupu e 17 lea la o faitauina. E le tau outou i lenei taua, tutū ia outou ma ia outou tumau, ma outou vaavaai atu i le olataga mai a Ieova, o lo o ia te outou mai Iutae ma Ierusalema e, aua le fefe, aua foi le matatau, a ia o atu a taeao ia te i latou, ia te outou foi Ieova. Galuega aoao, o Ieova o lo tatou olataga. Aua le fefe, aua le matatau, o mai o le tino, ua faigata ma faafitauli o lenei olaga, fetalai manino le Afioga a le Atua, o le Atua o lo tatou olataga. O lana pule tumau lea e faavavau. Tuu e pule le Atua. Ioe, le aiga o le Atua lenei afiafi. O le feau lena mo oe ma au. O a fuafuaga, o a mea uma, o a mea o lo tatou naunau i ai, i le galuega aoao, uso ma tuafafine, tamā ma tinā, le aufaigaluega, tuu e pule le Atua i mea uma. Ia tele so tatou manuia ona o Iesu. Amene. O le a tatou tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, matou te viia lau afio Tama. Faafetai le Atua ona o au afioga na e fetalai i lenei afiafi. Faafetai lau upu, ia goto ane i finagalo ma loto o lau fanau. Ia e faamanuia e lou nuu, faamanuia e le aufaigaluega, faamanuia e lau taitai, aemaise lau galuega aoao. Ia viia oe lo matou Tama, ia viia lava oe le Atua e faavavau, e faavavau lava. Amene.